M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tilankhuleni Ambuye. Lero pa 23 May 2025 imene ndi lachisanu. Ndipo lachisanu la lero Ambuye Yesu akufuna kuti tisinkhesinkhe ndi kuyamba kuonetsa chikondi. Kuti chikondi si mawu amene ife tingathe mangowanena pakamwa, koma chikondi chenicheni ndi chimene chimaonekera kudzera mu zochita zathu. Chifukwa chonena kuti ngakhalenso nawonso Ambuye Yesu chikondicho anachionetsera kudzera mu zochita zawo pakuti fera tonsefe pa mtanda. We have to sacrifice for love. Tikuyenera kunena kuti titsire nsembe zosiyanasiyana chifukwa cha chikondi. Mawu athu oyamba lero akuchokera mu ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi mu 2:15 kuyambira ndime ya 7 kulekezera ndime ya 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Emma Sitolo kuchokera ku St. Anthony of Padua Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino wa lero akuchokera mu uthenga wa Yohane. Yohane mu 2:15 kuyambira ndime ya 9 kulekezera ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Pamenepo atumwi ndi akulu a mpingo pamodzi ndi mpingo wonse adavomerezana kusankha anthu ena pakati pawo kuti awatume ku Antiokeya pamodzi ndi Paulo ndi Barnabasi. Adasankha Yudasi otchedwa Basabasi ndiponso Silasi, anthu aulemu pakati pa abale, kuti akapereke kalata yonena kuti abale, ife atumwi pamodzi ndi akulu a mpingo tikuti moni inu abale aku Antiokeya, aku Siriya ndi aku Silisiya, amene simuli Ayuda. Tamva kuti anthu ena ochokera m'gulu lathu akhala akukuvutani ndi kusokonezani maganizo. Amenewo sitidatume ndife ayi. Tsono titasonkhana tavomerezana kusankha anthu ndi kuwatuma kwa inu. Adzabwera pamodzi ndi okondedwa athu Barnabasi ndi Paulo, amene adadzipereka kuti atumikire Ambuye athu Yesu Khristu. N'chifukwa chake tatuma Yudasi ndi Silasi kuti adzakufotokozereni pakamwa zimene talemba m'kalatayi. Maganizo athu agwirizana ndi a Mzimu Woyera kuti tisakusenzetseni katundu wina kupatula zofunika zokhazi.
Musamadye chakudya chimene chidaperekedwa nsembe kwa mafano. Musamadye magazi kapena nyama yochita kupotola. Ndiponso musachite dama. Mukalewa zimenezi mudzachita bwino. Tsalani bwino. Tsono otumidwa aja adanyamuka nakafika ku Antiokeya. Adasonkhanitsa mpingo wonse napereka kalata ija. Pamene iwo adayiwerenga, adakondwa chifukwa cha mawu ake owalimbikitsa. Yudasi ndi Silasi adalinso alaliki. Ndipo adalimbikitsa abale aja ndi mawu ambiri, nawakhazikitsa mtima. Atakhala kumeneko nthawi ndithu, abale aja adawalola mwamtendere kuti abwerere kwa amene adawatuma. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Lamulo langa ndi lakuti muzikondana monga momwe ine ndakukonderani. Palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi, chakuti nkutaya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Inu ndinu abwenzi anga ngati muchita zimene ndakulamulani. Sindikutchulaninso antchito ayi, pakuti wantchito sadziwa zimene mbuye wake akuchita. Koma ndikukutchulani abwenzi, chifukwa zonse zimene ndidamva kwa Atate anga ndidakudziwitsani. Sindinutu munandisankha ine ayi, koma ndine ndidakusankhani inu. Ndipo ndidakupatulani kuti mukabereke zipatso zake zokhalitsa. Motero chilichonse chimene mungapemphe Atate potchula dzina langa adzakupatsani. Choncho lamulo langa ndi lakuti muzikondana. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akupitiriza kutiphunzitsa zachikondi. Ndipo akutiwuza kunena kuti lamulo langa ndi lakuti muzikondana monga momwe ine ndimakukonderani. Ichi ndi gawo limodzi la chifupikitso cha lamulo limene lili lopambana. Kumbukirani Ambuye Yesu adafupikitsa malamulo onse, kuti malamulo onse a Mose aja amene Mose anatipatsa kuchokera kwa Ambuye ndi kukonda Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse, komanso kukonda anzako monga mmene umadzikondera iwe mwini. Ndipo lero tikukhazikika tsopano pa lamulo limeneli la chikondi, koma chigawo tsopano cha chikondi cha ife anthu pa anthu anzathu. Ndipo Ambuye Yesu lero akufuna apereke tanthauzo. Tikamanena kunena kuti ife tikuwakonda anzathu, mukamanena kunena kuti inu mukuwakonda anzathu, what does that mean? Kodi zimenezo zimatanthauzanji? Poyambirira Ambuye Yesu akutiwuza kunena kuti palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi, chakuti nkutaya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Chikondi chenicheni mwa anzathu has to be sacrificial.
chikondi chenicheni mwa anzathu chikuyenera kuti chizionekera potsira nsembe zosiyanasiyana moyo mwathu. Ngati ife tikuwaonetsa chikondi anzathu, ngati ife timanena kuti timawakonda anzathu, kodi ni nsembe zotani zimene ife timatsira? And I've always said, kuna kuti ngakhale anthu amanena kuna kuti akuti aja adaweka mu mbotolo, amayi abambo amene aja zimene amachita zimangosonyeza kuti anaweka mu mbotolo. Kwa ine, that's a true definition of love. Chikondi chenicheni ndi kuyikira mbotolo. Munthu uzitha kutsira nsembe, anthu asamamvetse kuna kuti wamukhululukiradi. Ndiye kuti iwe tsopano wamba kutsira nsembe mu chikondicho. Enatu tili mu chikondi zaka ndi zaka koma sitidambebe kutsira nsembe. Ambuye Yesu chikondi chimene ifana tikonda nacho anatsirira nsembe. Nafenso chikondiso chimene ife tikuyenera kuti tiziwaonetseranso anzathu tizitsira nsembe zosiyanasiyana pomawakhululukira. Ngakhalenso mwinanso sati kuwakhululukira kokha koma kwaonetsera chikondi chonena kuti wina aliyense sangathe kumvetsa ulendo pang'ono pomwe. Ndiye kuti tikuwakondadi anzathu. Koma tutachuluka ndife anthu omangonena kuti ndimakukondani. Inetu ndine Mkhristu ndimakonda anzanga koma mwina tisakutsira nsembe zosiyanasiyana. Lero atete ndisingesinge ndi nsembe zotani zimene ndikutsira pofuna kuwaonetsera chikondi anzanga. Alipo anthu ena amene ikakhala birthday anzawo salabadirako olo kuti mwina olaguleko olo kamphatso olo kakang'ono olo kasokosi kenikenika salabadirako iyayi. Ikakhala birthday anzawo ande mutichitira chani pa birthday anuyi? Ikakhala so birthday yawo ndiye mundichitira chani pa birthday yangayi? Sacrifice something. Ngati anzanu omakondadi tatsira ni nsembe ina yake. Chikondi chenicheni Ambuye Yesu akuchipatsa tanthauzo kuti ndi chikondi chimene chimatsira nsembe. Ndi nsembe zotani zimene ife tikutsira. Kenaka Ambuye Yesu akupitiriza uthenga wabwino wa lero kutiuza kunena kuti sindinutu munandisankha ine ayi koma ndine ndidakusankhani inu. Ndipo ndidakupatulani kuti mukabereke zipatso zake zokhalitsa. Christianity is a life of being chosen. Chikhristu ndi moyo umene ifeyo timachita kusankhidwa. Si moyo umene ifeyo timasankha Ambuye. Koma lero masiku ano Chikhristu timaona nganena kuti it is defined kuna kuti ineyo tsopano ndasankha kuti ndiyambe kuwatsatira Ambuye. Choyambirira pa Chikhristu Mulungu amatisankha ife. Mulungu akatisankha ifenso timene tipange chiganizo chomusankhanso Mulunguyo. Chifukwa chonena kuti Mulungu ndi amene amayambira kutisankha, ife tikuyenera kuti tizifunse kuna kuti Mulungu amene amandisankhayo nkundipatsa malamulo oti ndiziyendetsera Chikhristu changa. Ndimatsatira malamulowo. Chifukwa cha mtima ona ngati kuti ifeyo ndi amene timasankha Mulungu ndiye timakhala ndi malamulo atatu. Timene ife timaganiza kunena kuti ndikamatsatira izi, ndikamachita izi, ndiye kuti ndikumukondweretsa Mulungu. Ndiye kuti Chikhristu changa chikuyenda bwino, ndiye kuti ndine Mkhristu. Ndenzi chamene kuti ndakhululuka kokwana. Ndamukhululukira malendo ambiri. Chifukwa chani? Mu Chikhristumo tikuona ngati kuti ifeyo ndi amene tinasankha Mulungu, ndiye tadzipatsa malamulo athu oyendetsera Chikhristucho. Koma ngati Mulungu ndi amene anatisankha, koma ngati ndi Atate amene adatisankha, bwanji talole Atate omweyo, bwanji timulole Mulungu omweyo kuti atipatse malamulo. Ndipo lamulo limene lero akutipatsa akunena kuti tizikondana. Ngati tidzinena kunena kuti ndakhululuka kokwana, ngati tidzinena kunena kuti munthu somafika sopotopa enough is enough zaonjeza, titsangodziwa kunena kuti tayamba kudzipatsa malamulo. Musadzipatse malamulo pa Chikhristu chifukwa sinu amene munasankha Mulungu ayi poyambirira, koma ndi Mulunguyo amene adakusankhani. Chifukwa chakuti adakusankhani, Mulungu yemweyo akuyenera kuti akupatseni malamulo oti muzikhalira pa Chikhristupo. Kenaka lero Ambuye Yesu akupitirizanso adatiuza kunena kuti iwowo ndi amene adatisankha ife. Akupitiriza kutiuza cholinga chimene adatisankhiracho. Akunena kuti ndakusankhani kuti mukabereke zipatso. Ndipo zipatso zake zokhalitsa. We were chosen in order to bear fruits, and fruits that will last. Lero tateni ndisingesinge kunena kuti pamene Ambuye Yesu adandisankha, kodi ndingathe kunena kunena kuti ndikubereka zipatso.
kulipo tu nkumango thazaka mu Chikhristu koma osabereka zipatso nkumango khutira kuna kuti chaka chino cha namba 20 ndili pa Chikhristu, chaka chino cha namba 20 ndili mu nsembe, chaka chino cha namba 8 ndili mu nsembe. Iya Ambuye Yesu akunena kuti mukamachula zakazo tamonetsanizo zipatso zake zimene mwachita. Popeza Mulungu anakuyitanani kuti mukabereke zipatso. Ndi zipatso zotani zimene inu ndamuna ndakazi anu mungathe kunena kupatula kwa ana kuti izi ndi zipatso za m'banja mwathu. Akutitu akamakondwerera zaka 25 ku Philippines za m'banja, akuti mmayenera kuti mupanga chiganizo chonena kuti tikondwereradi zaka 25 za m'banja kapena sitikondwerera. Tikondwereradi zaka 10 za m'banja chifukwa sitikondwerera, because there is a condition. Tikondwereradi zaka 20 za mu nsembe kapena sitikondwerera, because there is a condition. Akamakondwerera zaka zimenezi ku Philippines ati mmayenera kuti mubweretse zipatso zake. Ndiye akunena kuti mmanyamula basketi muli zipatso zosiyana-siyana, ma apples, nthochi zimene zikuyimirira zipatso zimene mwabereka pa Chikhristu chanu, pa moyo wanu wa banja umene watha zaka 10 pa usembe wanuwo umene watha zaka 20 Zipatso zonetsa chikondi, zipatso zokhululukirana. Ndiye zipatso zimenezi zimakhala kunena kuti zikhale very tangible, ndipo azizinena ndi zakoyo wa banjayo. Ukakhala wansembe azizinena ndi Akhristu. Kuti afather awa akhala kubereka zipatso zolimbikira mu nsembe. Kuti afather awa akhala kubereka zipatso zokhululuka pa utumiki wawo. Kuti banja ili lakhala likubereka zipatso loonetsa chikondi kwa ena. Ndi banja lonena kuti anthu limatha kupita ngogodako. Zitati ziyambe kwathu kuno, mwina tingathosiya umakondwerera zakazi. Chifukwa mwina Mulungu adatiyitana inde, koma mwina mpaka na pano sititaberekebe zipatso. Komanso gawo linaso mwina zipatso zake zimene timabereka si zipatso zimene zili zokhalitsa. Ndi zipatso zimene zimangooneka kanthawi pang'ono chabe. Kenaka zipatso zija zimapezeka kuti mwina sizikuonekaso. Mulungu adatiyitana zipatsozo zikena kuti zikhale zopitirira. Mulungu atakuyitanani mu banjamo zipatsozo zoonetserana chikondi zokhululukirana zimene zikhale zopitirira. Koma lero zipatso zake ndi zipatso zimene sizichedwa kuola, ndi zipatso zimene sizichedwa kuonongeka. 2 years ya usembe ndengomalimbikira bwinobwino. Kungotha 2 years ulesi wakewo muzingodza kuti mukubereka zipatso koma zipatso zake zosakhalitsa. 2 years ya banja ndengumakondana kuyitana na mayina osiyana-siyana, honey, sweetie, my chocolate. Kungotha 2 years amake Chiletso, amake Vincent. Tasiya mayina aja bwino aja amene timayitana naja tizangodza kuno kuti zipatso zijano tsopano sizokhalitsa. 2 years moyo wathu wa banja nkumanena kuna kuti koma ndemwe ndonjeza mwakhala mukundira kuira nthawi yonseyi. Tizangodza kuti tikubereka zipatso koma zipatso zake zosakhalitsa. It's not enough to bear fruits, but we have to bear fruits that will last. Sikokwanira ngonena kuti ndabereka zipatso ayi, koma tizibereka zipatso zake zimene zili zokhalitsa. Amen.